Цӕгат Кавказы Энерго ӕмӕ компани Россети Северный Кавказ-ы кусджытӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕнӕ электрон тыхӕй ныууагътой 3500 абонентӕй фылдӕр. Аххосаг уымӕн электрон тыхӕн пайдагӕнджытӕ афойнадыл сӕ хӕстӕ кӕй нӕ фыстой, уый. Фӕлхасгӕнджыты хӕсы иумӕйаг бӕрц Дзӕуджыхъӕуы 42 милуан сомӕй фӕфылдӕр. Уыимӕ электрон тыхӕй фӕиппӕрд сты коммуналон фиддонтӕ дыууӕ мӕйӕ фылдӕр чи нӕ фыста, уыдон. Коммуналон лӕггӕдты оператортӕ хӕстӕ бафидынӕн раттынц рӕстӕг дыууын боны. Уыцы мгъуыдмӕ йӕ хӕс чи нӕ бафида, уыдонӕн сӕ электрон тых хуыссын кӕндзысты. Электрон хызӕгтӕй нӕзакъонӕй дыккаг хатт чи спайда кӕна, уыдонмӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсынц уӕлӕмхасӕн хӕрдзтӕ. Сӕ ныхмӕ дарддӕр дӕр административон хъуыддӕгтӕ гом кӕндзысты. Хицӕн адӕймӕгтӕ фиддзысты ивар 10-ӕй 15 000 сомы онг, юридикон организациты хицӕуттӕ та сӕ дзыппытӕй исын хъӕудзӕн 100 000-ӕй 200 000 сомы онг.